Wsos yma, mae Stwnsh wedi dod â ni I hirwaun yng nghymoedd de Cymru. Dyma leoliad safle newydd Zip World. A Owain, ti wedi gwneud dipyn o heria adrenalin fel hyn ar hyd dy yrfa cyflwyno do. O, do. Lle I ddechrau? Fi di deifio gyda siarcod. Neidio mas o wyren. Sefyll ar ben y wyren tra bod e'n hedfan lŵp dy lŵp. Be amdano ti, Leia? Ti'n un am adrenalin? Dwi'n dod o Gogledd Cymru. Dwi wedi arfer bod ar ben y mynyddoedd yn Eryri. Mae o'n ngwaed I. Felly, os da chi heb ddyfalu'n barod, byddi her heddiw ma, Owain? Ni'n dau am fod yn rhai o'r rhai cynta I brofi zipline newydd Zip World Tower de Cymru, y Phoenix. Croeso, Owain, Leia, da ni yma yn Zip World Tower heddiw yma, a challenge chi heddiw yma ydi mynd lawr y zip yma, Zip Phoenix. Pob lwc. Mae'r Phoenix yn 800 metr o hyd, 80 metr o uchder, a'n gallu teithio ar y gyflymder o 70 metr yr awr ar ei gyflymau. Mae'r offer diogelwch ymlaen ac mae'n amser I ni fynd I ben y mynydd ar gyfer yr her.